Nkauj Hmoob Meskas mus xyuas teb los. Sab kawg. Ib hnub sab kawg yog. Koj seb, tauj ntxhov tas nws, koj seb nws, koj seb nws. Tsawv hlwv tas li lauj. Sab txaus, yog, yuav mus so los? Ua li lauj. Wb tseem yuav taug kev qhov no lawm puag tod, mas wb lem sab no, mas wb mam mus no rau pem ua nim no tab laj uas Lav Kaum hais no na, tab laj Lav Kaum nyob pem Koog Ntoo no. Wb ntuj ko taw xwb los nram dej ntug Naj Muaj no, puag tim av liab los rau ntawm no yuav lawm pem uas Pham lawv tsev na. Mus rau puag tod lauj. Tom no ntag lauj, ces yuav mus rau pem no ntag na. Hnub no mus ua si los mas niam los sab txiv los sab. Zoo li kuj tsis rog thiab tab sis mas los tib tug plab zam zis lawm. Yog lauj. Tsis tshua los av tag. Los teb chaws no mas zaum no mas thiaj yuav los txog av liab tiag tiag lauj, ua rau yus liab tag huv li lauj. Tshaj plaws qhov no tsis muaj li lawm ces yuav mus pem tsev mus so. Dej tag kis yuav mus caij nkoj lawm puag thiaj mus noj ntses lawm puag pem Pas Tauv thiab na. Kham Naj Muaj Pas Tauv. Tab tom yuav lawm pem lawv lub tab laj nyob ntawm Lav Kaum no no na. Lub tsev no yog Hmoob lub, ua tau lub tsev zoo tsawv nyob kiag rau plawv nroog plawv ntsam liaj lawm. Puag pem no lauj, twb los puag pem lub tsev liab liab pem los na. Xis nyob kawg thiab tej no. Puag pem no lawm lauj. Los rau tom no. Ces qhov no wb yuav mus no lawm pem no lauj, yog pem Lav Kaum no lawv hais li ntawd lauj. Tag kis no peb yuav mus noj picnic ua si rau puag tim uas Lag Zeb hais li ntawd. Taw roob kub twm Lag Zeb, tsis paub los ces lawv coj peb mus seb zoo li cas. Ntawm qhov nej pom no yog ntawm tab laj Thab Ngoj hais li ntawd. Tus thaij thaij tom no yog Lab Vam Tswb ntag, tseem tab tom thaij movie thiab. Peb tuaj txog qhov no lawm peb yuav ua ke mus. Muaj Hlob Vam Tswb nkawd lub tsheb thiab yawg Yias lub tsheb thiab txiv Pham lub thiab. Peb yuav mus na. Nej saib na, ncho paj lug li no xwb tiag, nej saib seb mas. Lub tsheb khiav ntej pem no yog txiv Yias lawv ntag. Peb yuav mus lawm tim Lag Zeb hais li no. Yuav mus noj picnic ua si tim. Lawv xa ceev kawg rau puag tod li lawm. Hmo tsuag tsib cuag hmo mus ntaus nas lawm xwb na. Tau tuaj teb nti. Lawv tuaj txog ntua ntawm Lag Zeb no lauj. Caij tsheb tuaj tib nkaus ntawm no li ntag. Peb tuaj nram no tuaj. Tuaj nram no tuaj. Yeej tsis muaj kev li los yog li. Cia li yuam cai tuaj lawm xwb. Nej ua tsi na muag? Tha mab xaj kho siab kawg thiab los mas tim Lag Zeb no. Cov me nyuam dhia zom zaws rau nram hav dej lawm. Tag nrho saum no ces yeej yog Lag Zeb nkaus xwb. Ntuj tsim teb raug zoo li no. Sawv ntawm kuv sawv no ces ncig kuv ces yeej yog lag zeb li lag zeb nkaus nkaus xwb. Ua cas tsis rau khau me ntxhais? Lag zeb li lag zeb thoob plaws. Rov qab los xaus kiag ntawm ob lub tsheb no. Nej saib na, yawg yawg lawv tseem tab tom tuaj txog nram no. Peb nco pais, lawv tsis kam raws ti peb pob tw lawv thiaj lawv qab deb zog me ntsis. Ces peb tuaj txog ntua li ob peb nyuag nas this no ces lawv ho tuaj txog ntawd lawm thiab. Koj saib os, tuaj zoo li ntawd tuaj xwb na. Koj saib nws zoo li no xwb lauj. Cia li lam muab cov tsheb no liam tuaj li. Yog yuav muab hais yeej tsis yog kev li lawm. Tuaj li no li tiag. Txoj kev ua si nyob teb chaws Los Tsuas. Nyiam ua si dhau lawm ces nyuaj mus cas los tsis kheev li mus kom txog. Tuaj txog no lawm tiag lauj, ib tsheb puv nkaus thiab, tauj daj tas tus li lawm. Zoo siab, zoo siab pom nej os. Ntuj tsim teb raug tej ntoo no yeej xeeb txawm, tsis muaj av li, av tsawg tsawg pob zeb xwb los ntoo yeej loj hlob zoo li no, loj hlob ntxoov nyos zoo li no. Muaj dej zoo li no na. Dej txhawv li no thiab, pem no los, pem no los. Yog xav mus dhau lawm ces muab lub fais leeb nce rau puag pem roob li lauj. Txaus ntshai heev lauj. Xav mus lawm ces thaub qab tsheb ces yuav nce lawm pem roob pem uas txiv Pham thiab Vam Tswb nkawd twb nce rau pem lawm. Los ntag na, mas no yuav los nce ntag nej ntsia os. Qhov no mas yog yuav muab hais ces yeej tsis qhua muab tej lub fais no liam los li lawm, tab sis yog vim peb cov txiv tub coob tus ces lom zem heev ces yuav nce kom nto lawm pem thiaj li nqa tau peb tej nyuag zaub mov dej haus txhua yam mus lawm pem hais no. Tau lawm lauj. Nkawd tseem kho tas zog, phauj Paj tseem mus nrog lawv ua txog twg thiab. Tas tseeb lauj, los kiag lauj, nce hlo lauj. Maj mam maj mam maj mam. Mus kiag lauj. Mus kiag maj mam na, maj mam na. Koj seb mas, tseem mus dai lias rau lawm thiab koj seb na. Nws twb tsis paub tias hnyav lub fais tas npaum, lub fais twb mus tsis tau los nws tseem dai lias lawm thiab. Rau puag pem li lauj. Lawv yuav mus lawm puag pem roob kiag ntag no lauj. Lawv tav tsheb nce roob Phwv Npiab li lawm ntag. Tshaj plaws li lauj. Thaij no yog phauj Kab Lias tseem tab tom taug kev tsom lawv thiab. Heev tiag tiag lauj. Nce los nto plaws rau saum no ntag, ces los nres rau qhov no ntag na, nej saib os. Tej no ces pob zeb li pob zeb xwb os. Pob zeb pob tsuas xwb tej no. Puag nram no phab kab liag tseem thaij movie tag zog, peb nce puag nram no tuaj. Puag tim tej no pob zeb li pob zeb xwb. Rau puag pem no lawm. Puag pem no lawm. Lawv tseem khoob khuab tas zog qhov chaw yuav rau taws. Yuav rau taws rau ntawm no ib pliag thiaj cia tau nqaij noj hais li ntawd no na. Qhov ntawm no lawv nyuam qhuav muab cheb cheb tas lawv yuav cia ib pliag sawv daws nqa mov los zaum noj qhov no hais li ntawd. Lawv twb nqa dej tuaj txawb qhov no lawm. Me khoom ub khoom no nyob tag qhov no. Ub ywg, lom zem kawg li lauj lawv. Puag pem no, phauj Kab Lias thiab peb tug rau peb peb lawm lauj. Npauj thiab nyab Mawv nkawd mus zov me nyuam rau puag pem roob no. Npauj na, me nyuam rov toj saum neb los na, neb ntsuas yooj yim na. Lub niag roob no ces yeej yog pob zeb li pob zeb thoob plaws. Puag tom no lawm. Ntsia puag pem no, ib co me nyuam nyob puag pem no, lawv rau puag pem lawm. Lawv mas ceev tsis ceev lawv rau puag pem lawm. Puag tom no lawm. Pog lawv mus zom zaws thiab lauj. Yog lawv pib hlais txiv taub ntoos lawm ntag lauj. Qaub yog cov peb noj ntej na, kav tsij tuav qaub tso. Lwm yam mas ua tom qab, tuav qaub noj ntej tso. Yeej nqa kiag lub neej tuaj rau pem roob no ntag hnub no. Peb yuav nyob pem no ib hnub nawb. Niam tij Vam Tswb thiab niam tij Ntsuab Pov nkawd npaj kiag lub neej tuaj qhov no lawm. Ntawm no yog tij laug thiab niam tij nkawd noj qaub lawm, puag tim taw roob Kub Twm Lag Zeb no ntag. Peb nyob puag tim Lag Zeb os, peb tseem tab tom noj qaub, niam tij Vam Tswb tuav qaub peb noj. Yog kawg noj ib los pog Meej, noj ib los rau nim no nyab Vam Kis thiab Ntxawm Faiv Looj lawv tib si os. Koj noj rau pog Vam thiab Yog kawg. Kuv mam noj rau yawg Vam thiab tub Vam Kis thiab Faiv Looj lawv. Mas ev los rau nej os. Nyob Suav Tub thiab, Suav Tub yog ev qaub los rau nej na. Qab tshaj plaws. Vam Kis, qhov no yog koj lawm. Ev kiag los rau tim nej ntag na, ev kiag los ntag na. Yog kawg. Noj nqaij mas peb tsis nqhis lawm thiab, noj peb hnub no tib si nkawd noj qaub kuaj rau peb ob nyuag si lawm thiab na. Neb nco qab ntsoov hais tias thaj chaw no nyob rau Lag Zeb roob Kub Twm lawm. Peb yuav los peb noj, nej tsis paub peb yuav qhov mab soo ntau kawg. Tsam no nws los yuav txog tsev. Yog tom deb, yog tom twb nqos ib tas ob ncaug. Los txog ntawd ib txog tsev. Qhov no rau Ntxawm Faiv kiag thiab na. Yog lauj, yog lauj. Yog lauj. Yog. Ib ntsis peb mam li kom, ib me ntsis peb kom pog thiab phauj Paj nkawd noj mus rau uas txiv Tswb thiab txiv Meej thiab niam Ntxawm Tswb Ntxawm Meej lawv tib si lauj. li ntsuag hlob luaj no ntsuag tsis tau noj ib pluag qab npaum li hluas no lawm. Ntsuag thiaj tsis nco qab txog nej lawm os. Yog kawg noj mus rau Ntxawm Meej lauj, Ntxawm Tswb lauj, Ntxawm Ntxoov Zeb lawv tib si lawm. Noj phaj tag nrho thiab kuv noj phaj rau cov tom cov fab os. Yog kawg, yog kawg. Npav Ntsuab lawv noj phaj rau cov tim teb chaws Nplog lawm, Npav Ntsuab lawv. Tsis pom tias hnub ib kuv mus pem Noog Hais kuv txawm ntsib kuv poj niam, thaum tom cov fab los tsis tau noj, kuv tseem muab kuv li 20 phav nyiaj pub nws thiab. Kuv muab tag nrho kuv tej khaub cij thiab kuv. Tus no yog Kab Lias thiab tus no. Es nws nyob twg na? Poj niam Hmoob los tom cov fab los nyuam qhuav los tau. Qhov no rau tom hauj lwm na. Poj niam Hmoob los tom cov fab nyuam qhuav los tau cov me phooj ywg Ntxawm Tswb, Maum Luj, Ntxawm Ntxoov Zeb, Ntxawm Nom Tswb, tus me ntxhais Liag lawv thiab Lug Yaj lawv tag nrho. Yog kawg. Ces kuv tsis paub nej li ces kuv hais tias kuv noj rau es ntsis es na. Yog kawg. Koj noj li koj xwb, koj ob leeg noj ua ke mas thiaj li as, koj thiaj noj phaj tag nrho rau lawv as. Los txog tim no mas kho siab kawg kiag li. Kawg tej niag hauv paus ntoo tod yeej txawj hais kwv txhiaj tib si li lawm. Ntsuag li ntsuag hlob luaj no ntsuag noj npaj no mas qab tiag tiag. Niam hlob tuav qaub qab kawg na. Luag tuav qaub na. Tuav ib co me khoom qab qab nyob hauv no ntag na. Kuv tab tom tuav qaub rau nej noj na. Tuav kiag niam hlob mam muab do. Kaub kom huv huv rau. Mos qaub ntag lawm. Mus no xwb los yeej noj qab xoom qhua lawm. Mos no xwb los yeej qab kawg li lawm. Ua yog cas tseem hais ntawd thiab ne. Qhov qab ntag, noj tau qus ntswg ces qab thiab qus ntswg. Nej cov pas les tag os. Tau lauj. Hnub no Suav Tub thiab Vam Tswb thiab Ntsuab Pov, peb cov txiv tub coob tag zog li, hnub no peb tuaj peb tsheb nkaus. Nkaus lub roob no, peb tib co txiv tub nkaus xwb lauj. Txog no mas wb yuav haus ib pas cawv tuaj rau nej sawv daws na. Nej los tag nrho sawv daws kom tau haus. Hwj cawv tshuaj no yog hwj cawv tsib nab ntag no na. Tsib nab muaj zog li ntag no. Tas ces kab tias cov pob zeb no dawj lub twg los laib tib si. Pab tsis tau tab sis dawj pob zeb mas txhua lub dawj laib tag nrho, tab sis ib tsis yog tias qhov muag zoo los ces tej zaum tsis dawj tsis laib thiab los. Zoo siab hnub no yuav tuaj xyuas nej tim Meskas teb thiab. Yog kawg. Txiv Ntxoov, txiv Nom Tswb, txiv Meej lawm. Txiv Hlob Ntxoov Zeb, txiv Tswb, txiv Meej, nrog txiv Vam Meej, tub Vam Kis, tub Faiv Looj, tag nrho nej cov me nyuam sawv daws nawb. Peb sawv daws puas tseem puas leej tseem noj qab nyob zoo nrog rau lub cawv no tib si ntag li lub peb. Mas Hlob Vam, cas tsis los zaum ntawd thiab, zaum ntawd thiab pom a. Nkaus li tsis paub tias thaum twg peb li sib ntsib. Kab tias hnub no ces kuv niam thiab Pheej Paj thiab Suav Tub lauj, nyab Suav Tub lauj, cov me nyuam tag nrho lauj, nrog nrog Kab Lias lauj. Lawv los ces peb sib ntsib lawm lauj. Hnub no ces peb tuaj ua ib hnub no ntag, kab tias tsaus ntuj ces peb thiaj mus txog tsev lauj. Tshuav Pov nkawd xwb, tab sis nkawd dua, tshuav Pov nkawd los nkawd tsis pom lawm, yog pom peb yaum nkawd thiab, tab sis mas txawm li cas los xij peem, tseem tshuav lwm zaus thiab. Nej npaj siab lawm, lwm hnub nej tuaj nej los no ces peb tseem tau sawv daws ua ke. Yog tias los no ces npaj siab npaj ntsws seb tau thaum twg mam li los. Los ces peb yuav kom lom zem kawg nkaus ib yam nkaus li no ntag lauj. Ces lub caij no tham me me xwb ib me nyuam cov zoo nkauj tuaj sawv daws tso, muaj dab tsi mam tham dua nawb. Ua li lauj, hau los lauj. Tshaj plaws li lauj. Qab tsis qab los? Muaj kas no li thiab. Ua kuv cia li nqhis nram no thiab. Vam Kis thiab, yawg Vam thiab txiv Huav Looj, txiv Ntxoov Zeb, txiv Tswb, txiv Meej thiab yawg Neej los txog ces peb muab koj niag nyuj sib nraus tso nrau ces peb mas xa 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 qhov muag nto tas li lauj. Ces hnub no peb ho tuaj rau tim Las Zeb no. Ces no uas txiv Txawj tseem nqa tau hwj uas haib haib nyob tim Meskas thiab los thiab tuaj thiab ces peb haus leeg khob no, peb haus phwj nej na, peb sawv daws tag nrho na. Li cas los zoo siab, xyoo no peb ho los ces ho sib ntsib lawm, peb tuaj ua si tim Las Zeb no yog thawj zaug. Lwm zaus nej npaj es nej los no ces nej ho yaum peb, peb ho nrog nej los dua thiab. Peb ho rov qab tuaj dua na. Zaum tod ntuj, zaum nrog lawv tod thiab. Tim no ib hnub kom tsaus ntuj mas mus tsev. Hwj cawv no tsis tas mas tsis mus lawm. Ces nej nrog peb haus thiab. Kom pom cov qhov zeb ntiav kom zoo siab muaj tsheb luam tso. Kom mus mas paj ncho npaum cas los tsis khwb qhov ncauj lawm. Pob zeb kev phem teev npaum cas los yeej tsis hnov ntsawm qhov twg li lawm mas mam mus na. Ces li no los koj hlob. Nej haus nej tsum haus rau tus xaus uas nim no thaij nej lawm. Tab sis nws muaj nws ib co tseem ceeb nws haus kiag lawv nim ub na. Yog kawg, ib chim tus ntawm no tseem tus nqos paj av tsis tso tseg ntag os. Tus zaum ntawm kuv no yog txiv Ntxoov Zeb, Ntxoov Zeb, kuv haus rau koj, koj haus rau tod. Yog kawg. Kuv haus rau koj, koj mam haus tshaj rau no yog Meej Txwv tod lawm. Yog lawm, yog lawm. Ntsuab lauj, los lauj, ntsuab lauj. Ib pab cawv lauj. Walk the other side behind your mother. Don't walk past her. Tsis tau, tsis tau kav liam los mas, peb muab ua cas tso ntawm qab ntsis peb thiab coj mus pov tseg. Kuv twb haus rau txiv ntoo. Zoo siab, zoo siab. Peb sawv daws tuaj sib tuaj txhua. Zoo sij hawm, xyoo tshiab, hnub no los thiab, Kab Lia los thiab, Paj los thiab, Pog los, peb sawv daws nyob ntawm no. Koj ua ntej tej zaum hnub nqa rov qab los koj yuav tau saib. Tej zaum koj los los xav tias koj xav kom koj rov qab los xyuas peb ib zaug, es peb tau txiv los yog ua xeeb ntxwv peb zoo siab. Koj nyob tim koj los koj tseem xav txog peb cov tom qab thiab. Koj yuav tau noj qab nyob zoo noj Nyab muab rau lub phaj nyab tuav tau tom koj, nyab muab coj los hau do xwb na. Txog peb thiab na. Hnub no peb tuaj rau roob Kub Twm no, puag thaum ub peb tuaj mus tua nploos ntawm Laj Zeb na, qhov chaw peb tuaj mus noj noj su ntag. Ces peb tuaj ua si hnub no, nto plaws saud ces kab nploos hnub qab toj zos saud ntag ho. Peb tuaj ua si lom zem xyoo tshiab, tab tom noj peb caug tas, hnub no vas thib 19, lub 12 hlis ntuj. Peb tuaj ua si tas no ces lawv vas thib 20, lawv yuav rov qab rau tim koj lawm. Kuv yog Ntsuab Pov na. No peb sawv daws zaum peb cov tub los yog kwv tij, sawv daws ces yog cov zaum pawg lug no xwb ntag na. Tej tsis muaj. Ntoo na, kuv haus rau koj lawm tab sis koj haus toj rau Vam Kis thiab haus rau nco ntsoov li ntawd. Haus sib tshab kom tshab plaws lawm. Txawm tom ntej koj twb tau rov qab los saib peb, ho peb los peb thiaj muaj txoj sia ntev kom rov qab tau pom koj ib zaug thiab. Khob cawv no kuv haus ua kev zoo siab zoo ntsws. Peb haus lawm tab sis lwm hnub Suav tub los txog ces Suav tub mam yuav muab rau koj ua yawg. Koj tsis tau haus los peb haus ces ib yam koj haus lawm. Peb sawv daws zoo siab nawb. Li lauj, haus lauj. Nej yuav npaj ua hauj lwm los? Luaj lwm ces nqa los ces qaub ces tsum los noj tas noj mov na, ib ntsis mas tuav. Noj tso mas noj mov cov khaub poob nrad. Khaub poob nrad. Cov nqaij ntawd kom lawv muab txhoov uas phaj rau cov. Kab no ces Ntsuab Pov haus rau nej na, txawm nej tsis tau haus los kuv haus ces kab tias nyaj txog nej sawv daws na. Es tso tseg qhov no haus rau nej tag nrho txhua leej txhua tus, xws li kuv txiv, txiv Tswb, txiv Meej, Hlob Ntxoov Zeb, nim no txiv Vam Meej, tub Vam Kis, Nraug Faiv Looj thiab tag nrho cov kwv tij nyob Amelikas teb na. Haus kom tshab plaws, haus zoo nkauj lawm. Haus tshab plaws rau nej sawv daws os. Lawv nrad ci ces siav lawm ces muab phaj. Twb kom nej xaus rau tus uas thaij thaij tod thiab na, nws muaj nws ib co muaj. Siab ntau lawm. Neeg nyob deb deb thiab kuv tuaj zuj tuaj zuj no. Ces kuv siab ntau haus pliag sawv daws thiab haus nej sawv daws tug tib si os. Nyob Suav Tub, nyob Suav Tub mas hais tau cov niam ntxawm thiab cov nyab txhua txhua tus na. Tam no ces qhov muag txaij kawg nkaus li. Haus mov los noj, qos mab soo los muaj tib si, muaj txiv toob puas yam tib si na. Yog kawg. Hnub no cas tsis pom dab paj zeb thiab na? Tsam tseeb li. Nyab lauj, tso tseg lauj nyab lauj. Koj, ces muab los rau pem no rov qab tig rau hnub poob. Lawv haus tas ces ho los txog kuv lawm na. Txog kuv ces kuv haus tag nrho rau cov ntxawm, ntxawm Meej, ntxawm Nom Tswb, no, ntxawm Ntxoov Zeb, hlob niam yau tib si, rau pog Vam Meej, nyab Vam Kis, ntxawm Faiv Looj lawv tag nrho lawm. Txhua nrho rau nej no lawm. Ntsib tas zog no na. Tshaj plaws pem Las Zeb lawm, haus nrog cov nyuag uas nim no qub qhuab plaws nkauj nraum puag thaum ib ntag hais no lawm. Haus rau tom Cab Fab tib si thiab. Nej saib nawb, hnub no peb tuaj ci nqaij noj tim Las Zeb. Nqaij qab tiag tiag, ntses. Tej laus thaum peb nyob tim Xum ne nej hais nyuag nqaij nyuj nqaij ntses pas thum pas the muaj tib si tej no ces yog ntag lawm. Tus ci ci nqaij no yog phauj Txiab lawm. Kuv tau ob peb khob cawv xwb ces kuv twb tsis nco qab lawv cov npe tag nrho lawm. Phauj Txiab tseem ntxeev tas zaj tas zog. Ib kiag. Tos me me hais lauj. Cov ntses no ntses teb chaws no, hnub no peb tuaj ci ntses noj lawm. Tsis tau ci ib zaug li no noj, zaum no zaum lawv ci noj thawj zaug es tsis phais quav. Yog kawg, tshaj plaws. Ib kiag koj seb, ci tso no ces peb ces leej tu leej tu ntag os. Tu siab kawg nkaus vim nej tsis tau los ces nej yuav tsis tau nrog peb noj. Zaum no peb yuav noj tseg nej na, tab sis tshuav lwm zaus npaj siab na, nej los peb mam ho ci rau nej noj dua na. Cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv nyob tom no, lawv los khwv tas siab nrho. Zaum pawg lug li no tsam no sab lawm. Ntuj ntuj, koj tsheb dej zoo no xwb los lawv sib txeeb da li no. Tuaj tim no tseem dej na. Ua nrad cov me nyuam yaus mas da dej heev tas zog. yog huab tais lawv tus neeg tus ntxhw los tsuj lub pas dej no na. Tom lawv dam ntshiab ntshiab sav. Ntshiab ntshiab mas. Lawv mas nyiam kawg, cov me nyuam yaus ces yeej da dej tuag nthi qhov no ib hnub. Tus ntsuas ntsuas no yog Zeb os. Tob tiag tiag yom. Ntuj ntuj, ua ob tawm neeg os. Ob tawm neeg lawm. Yog tiag lauj. Koj seb luag mas twb txog tej no tas li na. Ntxim qab npaum no li lauj. Hnub no ces pab neeg cov tim Meskas tu siab, yog nej tsis tau nrog peb noj li cas los lwm hnub nej npaj siab los na, mam ho tuaj ci rau nej noj. Ua li ntawd nawb. Tam no pib rau mov lawm ntag lawm, yuav noj nawb, hais rau nej nawb. Khav tsis khav li lauj, koj seb ua lais li no ntag nawb. Yog lawv noj mov lauj, tab tom noj su. Cov hluas nyob tag nrho qhov no na. Tus li cas los muaj na. Tshaj plaws lauj. Xyuas na. Cov pem no mas teb chaws yuav kom nej nrhiav cov pog cov hluas nkauj nyuam qhuav plig tias tom tes tsis tshua mob tab tom lawv nkaus xwb ntag na. Yog kawg. Tshaj plaws na. Poj Paj tseem tab tom npaj noj na, yawg laus na. Yawg laus, koj tsis tau los na. Nqaij npua teb ci, mov nplaum dub. Yawg laus, koj tsis los ces xyov hnub puav no kuv los lawm xyov Phauj Paj tseem ua li cas kuv tsis paub lawm, hais rau koj lawm. No tiag. Phauj Paj twb ntsib txiv nraug Kaus thiab nraug Zas thiab lawv sawv daws lawm ces kuv yeej nim no tsis lav lawm yawg laus lawm. Kuv los nws tsis los los kav liam lawm. Ntawm no yog ob tug hluas nkauj Hmoob Nplog thiab Hmoob Meskas tseem noj mov. Yeej tsis yog los dig kiag li na. Ntsia tuaj pem no thiab na. Tsis ntsia tuaj pem no, cov niag pub thaub tim Meskas yuav tsis pom tseeb nawb. Tshaj plaws lauj. Koj noj dab tsi na muam? Nqaij los? Nqaij mov nplaum los? Haib tiag tiag li. Tshaj plaws. Tshaj plaws lauj. Yog los muaj lauj, tsis tshua kiag. Tus no cov nkauj Hmoob Xeev Khuam tus no. Ua no peb noj thiab tshaj plaws. Yeej tsis tshua qab los thiab tab sis mas ob phaj ob phaj nawb. Nej tseem nyob deb deb los peb noj ces nej nrog peb noj tib si os. Yog los yog los. Phaj yim ntim. Los lam tab tom phaj rau peb. Los tam sim no lauj. Ib kiag. Lawv mus lauj, lawv mus saib ko taw, hneev taw huab tais. Ces koj tua, ces koj tua, koj rov qab nias dua tiag. Koj siv lub no tau, koj siv lub no tau. Siv lub no ces koj nias. Tuaj tij, ces koj yuav tham lus tsis tham na. Lawv tab tom yuav mus saib ko taw, hneev taw huab tais lawm. Thaum ub nyab thiab huab tais sib ntaus sib tua ua tsov ua rog loj, Huab tais khiav los qhov no huab tais tsuj ib tug hneev taw tseg rau nram hav zog no. Qhov nyuag nqis hav lias no rau nrad peb yuav mus saib no na. Ces nej ntsia os, peb yuav mus na, tib pliag no peb yuav txog lawm. Nej ntsia na, ntuj tsim teb raug yeej yog pob zeb zoo li no xwb tiag tiag. Ntuj tsim teb raug. Qhov tias muaj kiag ib nyuag teev av ces ua ntoo li no, ua nroj ua tsuag li no. Qhov tias tsis muaj ces pob zeb li no xwb ntag. Tej no yog pob zeb ntuj tsim teb raug yeej muaj lawm. No yog txiv zeb muas. Li no tiag, lub neej nyob teb chaws Nplog toj roob hauv pes. Yog nqis kiag rau ib lub qhov lawm, qhov tsua ntag no. Koj saib lub qhov no tob npaum no lauj, ploj kiag yawg rau hauv li ntag lauj. Tsis yog los li na. Koj saib yog nqis kiag rau hauv tob npaum no, ploj tag nrho yus ntag. Tshaj plaws lawm. Lawv de tas zog. Tsob ntoo no yog tsob ntoo uas noj tau. Cov nplooj ntoo no de coj mus ntxuag laj thiab ntxuag qaub qab tag tag li. Puas tas peb twb noj tom uas chaw noj mov tod ntxuag qaub qab tag tag lawm, lawv de cov ntsis mos mos los peb xyuas, qab kawg nkaus. Noj tej me ntsis nroj ntsis ntoo mos mos no mas nco nco yus tej qub xab yeeb plaws nkauj nraum thaum ub thiab. Tshaj plaws lauj. Nco tshaj plaws. Thaum ces yus yeej sib tuav tes rawv mus noj tej no ntag. Xav tias yog kuab taw hnyuv no koj chim chim rau kuv, kuv chim chim rau koj noj kom tuag na has. Noj noj no cav tsis tuag thiaj paub noj txij qhov ntawd los no. Txiv dab tsi no nyob ntawm koj na? Tsis paub npe tab sis noj los tau qhia los tau. Thaum hais tias yeej ntxias mas ntxim qab kawg tab sis mas xyov muaj ntsis ntshai noj thiab tab sis cov nplooj ntoo liab liab mas noj tau os, cov txiv thiaj li ib nyuag txaus ntshai xwb na. Peb noj mov tsau ces peb los. Nej mus qhov twg na? Cov nkauj Hmoob Meskas yuav los qhov twg os? Saib huab tais txhais hneev taw no pob. Ces yog yem hlo lauj. Yuav tawv twg pem tawv twg nrad xwb lauj. Xyov yuav mus txog twg tsis paub nawb. Mus nram no nawb. Puag nrad lauj. Huab tais tus hneev taw nyob nrad. Lawv twb nyob nrad tos peb lawm. Hauj sam yeej nyob qhov no complete. Tom no yog ib lub tsev, no yog lub vaj li lawm os. Vaj hauj sam nyob qhov no. Vaj hauj sam, lub no yog lub tsev nyob da dej so tej no. Lawv muaj lub aj nab nyob sab tod los yog lub taub rau dej nyob sab tod. Pem no yog tag huv li na. Sab tim no yog ib koog hav zoov loj kawg, nyob kiag ntawm ntug kev los yog ntug vaj no ntag. Loj kawg. Yog lub vaj tshuab qhaus, lawv tseem yuav ua lub vaj tshiab na. Lawv tab tom pib lub tshiab, lawv tab tom pib lub vaj tshiab li nej pom pem no. Pem no na. Lawv hais los txog hauv sab hauv lub vaj lawm. Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd los txog qhov no thaum lawv los thov Hmoob os, es lawv los pe qhov no. Qhov no yog nkawd los hawm peb. Raws li kuv nyeem tus ntawv Nplog sau qhov no mas Nplog sau tias yog Nyab tus neeb taw hauv no. Nyab lub hauv caug. Huab tais Hmoob lub hauv caug. Khum khaum nyab, khum khaum nyab. Nyab tus neeb taw yog tus no. Muaj txhua yam txhua tsav. Ua yog cas kuv cov poob ntau luaj li os. Poob ntau dhau los. Number tsi? 12 los. Yog loj daim yog number 12 no seb. Hais li cas lauj, mi ngw mi qha npaum. Muab rau cov tub kawm ntawv Nplog. Npaj no ntxawm Txawj Pham ho yuav los thov koob hmoov ntawm lawv lawm. Tshoom Paj Fum lawv yeej yog thov tas thov thiab li lawm. Ua zoo ua li kuv lawm. Laib os. Number tsi? 15 los. 15 lawm lawm. Leej twg nqa tau ces leej twg yog tus muaj hmoo tshaj lawm. Txhob hais, txhob hais, nws yeej nqa tau xwb ntag, tau ib tug nkauj ntsuab ntag no. Thov Vajtswv, Vajtswv pab dag pab zog, pab tsoo kiag nws tau twb tau yog. Nqa seb, kuv nqa lawm. Lawv niam tseem tab tom thov hauj sam, yuav nqa niam huab tais lub taub hau seb nqa tau siab li cas. Nqa twb tsis sawv ntuj. Yog lub vaj zoo kawg li. Ntawm no yog lub pas dej lawv ua nyob rau ntawm taw roob uas peb yuav nce mus saib uas Lag Zeb. Hauv no muaj ntses kawg hais li no, lawv hais li ntawd, tseem mus saib ntses na. Cov me nyuam twb dua tim no lawm, lawv twb mus pub ntses tim no lawm. Ntses pam ni. Cov puas tas peb nyuam qhuav noj tag tom roob ntag. Ntses coob kawg lub pas dej no. Lawv yug cia sawv daws tau saib xwb. Coob kawg. Tus loj kawg los ib xib nrham ob xib xwb. Tom qab choj. Tim no yog txiv Txawj Pham thiab niam ntxawm Txawj Pham, lawv cov niam tub ntxhais thiab lawv. Lawv los saib ntses na. Lawv mus ib hnub no los lawm, lawv ho los saib ntses no. Liab na, liab na. Liab ob tug liab. Ob tug liab. Poob hauv thiab tsis tau, muaj ib lub los dua thiab. Ib lub los. Ob lub ntxhais. Ntxhais muaj ob lub ntxhais. Yog. Ntsia ntawm no. Vaj Vaj Aram. Yog lawv tuaj zoo kawg rau qhov no, cog xyoob cog ntoo. Sab kawg rov qab mus tsev na. No mas lom zem kawg nkaus li os. Lawm ib hnub pov khawv nkaus, koom nkaj kiag ua lub no ces sawv daws nyias qe nyias qhov muag hov na. Ntsug twb to, tho pluas av kawg li os. Ua li ib ob hnub no xwb ces thiaj rov qab mus tsev lauj. Nco tej pas av no, nco tej kev no, ua chaw nco rau hauv lub siab no. Haus xyoo na. Xu fawm no mas tshav rau peb tau ob peb hnub no xu fawm xav hais lus tas li. Tom ib tej rau txhob tho peb lawm na. Tam no ces lees mus nram tsev no na. Mus nram tsev. Xyoob ntoo ntsuab xiab kho siab kawg. Muab tus xu fawm nkawd yuam tau ib lub hlis no tsav taug txoj kev no mas nrov rhev tuaj lawm nrov rhev rov qab los. Tag kis no ces tuaj tej no tuaj lawm tsam no ho rov qab los. Kho siab kawg lawm. Yuav thaum twg mas tau rov qab los nyob rau lub teb chaws no los mus tej kev no dua, kev sib nco, xyov yuav thaum twg ntxiv lawm. Kho siab kawg nkaus li os. Kawm ntawv los zaws, npaj no los rau qhov muaj av xwb lauj. Dej neej nywj los? Ua yus, tam no nqis los saib dej neej nywj na. Deb tas tas. No mus rau puag nrad. Mus na, pab huam nab loj no rau puag tod ntag lauj. Nqis qhov no tod. Ntshe twb rau puag nrad. Kho siab tas tas. Pab no tus no ho mus lauj. Hmoob Mes Kas los nyob nyuaj tas tas li os. Yog, los nyob nyuaj tas tas li os. Kawg khau tu tas li na ob tug me nyuam Hmoob Mes Kas na. Ceg tawv yuav xwb na ob tug me nyuam Hmoob Mes Kas no. Puag nrad na, nqis los txog ntawm lawv lub tsev pas dej kiag. Puag nrad los rau puag tim no, kho siab kawg nkaus li os. No yuav mus rau lawm puag pem sab hnub poob, ces twb ho yuav tsaus ntuj thiab ci ci heev li. Tsev no rau puag pem. Tab tom caij caij nkoj yuav mus lawm puag pem na. Kho siab kawg. Yus, hnub no mas ua ib hnub mas xis li tshuav, hnub no mas tshuav kub hnyiab xwb lauj. Npaj no ces ho los nyob no. Kho siab kawg, ua cas neb muaj pev xij tib si nyob tom koj na? Tsis tshua qab qhov tas lawm. Dej neej muaj na no. Sab tim no kuj muaj zos nyob ze ze ntawm tus dej. Nram no yog mus rau nram av liab lawm. Tus dej no los tsis yog me thiab. Pem no yog pem hauv dej lawm. Hauv dej, hauv seb hauv pev xij los hauv dej. Hauv no yog lub chaw tuaj nyob zaum ua si, xaj noj mov tej los tau, haus dej haus npias los tau. Cov nyob hauv tod no. Tim no zos li zos xwb pem lub. Puas sab thiab na? Sab tsis sab li. Haus pev xij rau. Los haus poom pev xij no ntxhais neb na. Sab kawg, sab tiag. Noj mas. Muab rau ces haus tsuag tsuag nram nroos. Los haus. Zoo caij nkoj ua si kawg. Ua tej lub me nyuam tsev zoo no, ua tej lub me nyuam tsev zoo no rau tej hluas nkauj hluas nraug tau tuaj nyob. Lam cua ua ke. Tom no muaj pab qij pab dos thiab, muaj lub me nyuam tsev thiab. Tom no los muaj qhov chaw zaum ua si thiab. Tom no yog ob lub me nyuam tsev, coj tej hluas nkauj hluas nraug tuaj pw los tau hais li ntawd. Ib hmos no 50 txhiab hais li ntawd. Pw tau no na. Muab neb. Qhov pem no yog lub tsev, lub lab na nyob qhov no. Tshaib plab mus xaj npias haus, xaj zaub mov noj pem no los tau. No kuj yog ib lub me nyuam tsev. Rau tej hluas nkauj hluas nraug tuaj zaum nyob ua si thiab. No lub tsev uas puag ta kuv hais, coj tej hluas nkauj hluas nraug tuaj pw.